Mālō muʻa e lelei ʻa e Tonga kotoa. Ko e taumuʻa e kiʻi sēnolo ko eni ke fakahoko atu ha tokoni maʻa ʻetau fānau ako, ʻo tautautefito ki he malaʻe ʻo e ʻekonōmika, fika pea mo e ʻIngilisi. ʻOku toe fakahoko atu ʻi he sēnolo ko eni ʻa e talanoa mālie moʻoni mo fungani ki he hisitōlia ʻo Tonga pea mo e tala ʻo Tonga. Te u toe fakahoko atu foki pea mo hono ʻoatu e ngaahi māʻimoa mo e ngaahi hiva kakala ke mou meʻa ki ai. Pea ʻi he taimi tatau pē te u feinga ke ʻoatu ʻa e ngaahi puipuituʻa ʻo e ngaahi māʻimoa ko ia. Te u fakahoko atu mo ha ngaahi talanoa fakaako pē ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe pē, ʻo kau ai ʻa e philosophy, politics, world history, astrology, kae pehē foki ki he economics. Pea mo ha ngaahi kaveinga pē ʻoku ou tui ʻe ʻaonga ki he sēnolo ko eni ʻe tuku atu ia ke mou meʻa ki ai. ʻI heʻene pehē, kapau ke poupou mai ki he kaveinga ʻoku ou tulifua ki ai, pea ke toki kātaki ʻo subscribe mai ki he channel. Leveleva e malanga.